guys. Living in America. TW na kami sa may balay naman. Goodness gracious. Wow. Tawag. Beautification. Uy, bilagi ako. Diyan na lang. Pink. Kaya gamay lang. Ay, araw-araw. Ay, mamu, may not my own. Not independent. Independent. I'm not really independent. Kaya ako lang. Maulog ko. Bili na ang sinilas. Gago. Gago.